chcę mieć przypału towaru, trzymać na chacie. Nie chcę zakochać się w kolejnej szmacie. Nie chcę ranić bliskich, ani być przez nich zraniony. Chcę się poczuć szczęśliwy, zarobiony i spełniony. Właśnie tak, hech. Chcę mieć upragniony spokój, chcę rozwijać swoje pasje. Chcę mieć górę, własne lokum, tak to jest. Gdy nie jesteś z naczelnej rodziny, chcieć chce prawie każdy, ilu dąży do celu. Może ciebie to zdziwi, ale jest ich niewielu. Wielu nie wierzy w siebie i w swoje możliwości. To gdzie się urodzisz, to już jak gra w kości. Tego nie możesz być pewien, tak jak kogo wpuszczasz gości. Nie chcę sprawiać przykrości pod napływem złości. Nie chcę całe życie zapierdalać na rauszu. Nie chcę żyć w świecie zawistności i fałszu. Nie chcę marnować na głupoty, tracić czasu. Nie chcę, by ktoś z moich trafił do kryminału. Ilu już tam siedzi tych dobrych chłopaków. Nie chcę sam skończyć za kratami więzienia. Nie mam na to czasu, są marzenia do spełnienia. A ty, mój ziomeczku, możesz życzyć powodzenia. Ja tak samo tobie życzę tego, co najlepsze. Prawdę niosę wierszem napisanym na papierze. Wszystko płynie z serca, mówię tobie szczerze.